Happy birthday to you. Happy birthday. Awan to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hindi lang dyan nagtatapos ang kaligayahan mo. Ay, sana all! Ma'am, patugtog tayo man, Jen. Ano kami na, Jen? Team song mo, ma'am? Sana all, please! Baba kayo pa lang, Kasi, may in-stock ako kahapon, ma. Mag-sorry ng tulata na nakagbakbakada. Nung sana all, may kasama siya. Pwede pa ako, charot. To you, happy birthday to you. Kantahan kayo pa, diba? Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Ma'am, pakapsok man kasi sino nga ito tinagkapot na? Excited na! Parang kinikilig ako. Gusto niyo bang basahin ko itong nakasulat dito? Wala akong magagawa. Nag-yes sila. Siyempre mag-excited. Listen nga ro doon na. Hi, love. Sorry. Belated happy birthday, love. Apa na talaga? Promise, uray, basahin yun to. Alam kong medyo na late. Kinikilig ako! Kinikilig! But my love for you is on time! May sana all! You inspire me every day. Apo, Diyos ko. Ma'am, tamaga mo na ka na. I'm so proud of you. I love you. Love, Gia. Ano po, friend na. In-stock ko, di kalman, di ba? From, Destino na, ma'am? Ni Destino na. Di ba? Special. Kung kanya na, sir, manong amount na. Sikalatan, ma'am, basta bongga, bongga kami, di pagmamahal ko kanya na. Diba, in-celebrate na kanilanggaw, in-celebrate na Jubalayda, gamtanta dito, pas bongga. Ma'am, itad ko ka din,